Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aji, selamat datang di Bakunya Dunia. Keberadaan ulama di atas permukaan bumi ini laksana bintang di atas langit yang dapat memberi petunjuk bagi orang-orang yang membutuhkan. Dan pada pertemuan kali ini saya akan membahas kisah habaib. Namun sebelum lanjut, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan langsung saja, berikut adalah kisahnya. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika. Habib Ja'far adalah sosok yang tidak pernah lepas dengan Al-Quran. Di samping penguasaan yang mendalam-dalam Al-Quran dan tafsirnya, beliau juga memiliki suara merdu saat melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran. Setiap hari secara istiqamah, beliau mampu mengkhatamkan 30 juz dari Al-Quran. Terkait penguasaan Habib Ja'far yang mendalam tentang Al-Quran ini, beliau mendapat gelar dari guru beliau, yakni Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar Bondowoso dengan julukan Al-Quran Berjalan. Tak jarang ketika Habib Ja'far berkunjung ke rumah Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar di Bondowoso, sang guru berkata, "Ahlan bil Quran wa ahlan bi ahlil Quran." Artinya, selamat datang Al-Quran dan selamat datang wahai ahlinya Al-Quran. Sang guru juga sering menunjuk Habib Ja'far menjadi imam solat sebab suaranya yang merdu dan enak didengar disertai ilmu tajwid yang sempurna membuat kekhusyuan tersendiri bagi makmum di belakangnya. Suatu ketika, Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi Solo, Jawa Tengah bermakmum dengan Habib Ja'far. Setelah itu beliau berkata, "Saat mendengar bacaan Al-Quran Habib Ja'far, aku mengikuti pendapat yang mengatakan bahawa pembacaan surat Al-Fatihah di belakang imam dalam solat tidak wajib. Hal ini sebab kehadiran hati yang kurasakan dalam diri ini." Dikatakan juga oleh yang lain bahawa kalau Habib Ja'far membaca Al-Quran, maka setiap huruf yang beliau ucapkan itu seakan-akan berbentuk. Habib Ja'far sangat teguh menjaga ajaran leluhurnya yang saleh dari Bani Alawi yang mulia. Beliau beramal sesuai amal mereka dan berbudi pekerti seperti mereka. Beliau hampir tidak pernah meninggalkan salat berjamaah dan selalu menjalankan salat-salat sunnah dan membaca salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamnya indah dengan hiasi qiyamul lail dan menyendiri di tempat khusus untuk bermunajat dan bertakarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Habib Ja'far adalah sosok yang luas dan mendalam tentang ayat suci Al-Quran. Julukan Al-Quran Berjalan untuk beliau sangatlah tepat dan tidak berlebihan. Pasalnya, hafalan, bacaan dan pemahaman beliau terhadap Al-Quran cukup kuat. Saking mendalamnya beliau tentang Al-Quran, tak jarang beliau menandai tanggal sesuatu peristiwa kejadian dengan ayat Al-Quran. Contoh kecil, di saat Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi membangun masjid di Kuitang, Jakarta, Habib Ja'far mencatatnya dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Dan sembahlah Tuhanmu sampai datang kepada Tuhanmu yang diyakini." Quran Surat Al-Hijr ayat 99. Jumlah huruf-huruf yang ada dalam ayat ini menurut hitungan abjad Arab adalah 1356 huruf. Persis dengan tahun pembangunan masjid itu, yakni 1356 Hijriah. Pada kesempatan lain, suatu ketika Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habsyi Kuitang bertemu dengan Habib Ja'far. Beliau mencatat tahun pertemuan tersebut dengan firman Allah, "Sesungguhnya ini adalah saudaraku." Quran Surat As-Sad ayat 23. Jumlah hurufnya menurut hitungan abjad Arab adalah 1368. Persis dengan tahun pertemuan itu, yakni 1368 Hijriah. Andai kata pertemuan tersebut tidak berlangsung saat itu, maka tidak pas ayat yang diucapkan beliau. Itu bukan suatu kebetulan, namun merupakan salah satu tanda kekuasaan Allah yang diberikan kepada Habib Ja'far bin Syekhan As-Segaf.
Beliau juga mencatat tahun selesainya pembangunan Masjid Riyadh di Gunawan, Solo dengan firman Allah. Lalu mereka menjadi orang-orang yang menang. Quran Surat As-Saff ayat 14, yang hurufnya menurut hitungan abjad Arab berjumlah 1354. Ayat itu sebagai pertanda bahawa Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi akan menjadi ulama terkemuka menggantikan ayahnya, yakni Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, pengarang Simtud Durar. Keluasan ilmu beliau juga tampak saat menerangkan rahasia Asmaul Husna. Beliau berkata, isim zat yang paling tinggi adalah Allah Subhanahu wa taala, sedangkan nama-nama sesudahnya adalah sifat. Sifat yang pertama adalah Ar-Rahman dan sifat terakhir adalah As-Sabur. Jumlah huruf masing-masing dua sifat Allah itu sama, iaitu apabila dihitung menurut hitungan abjad Arab berjumlah 298 huruf. Jumlah huruf kalimat Abdulillah dan Isa juga sama, iaitu apabila dihitung menurut hitungan abjad Arab berjumlah 141 huruf. Para ulama di masanya mengakui kapasitas keilmuan Habib Ja'far. Menurut menantunya, yakni Habib Abdul Qadir, jika semua makna ayat Al-Quran, hadis-hadis Nabawi dari lisan Habib Ja'far dicatat, maka akan banyak rahasia ataupun makna yang dapat dikumpulkan. Penggalan karamah yang pernah melekat pada diri Habib Ja'far. Meskipun beliau manusia biasa, namun beliau juga memiliki keistimewaan yang tidak biasa dimiliki manusia pada umumnya. Di antaranya adalah suara merdu membuat terkesima pendengar. Habib Ja'far terkenal sebagai ulama yang memiliki karamah dan pengetahuan yang luas tentang Al-Quran. Menurut beberapa riwayat bahawa apabila beliau sedang membaca Al-Quran, maka semua orang yang mendengarkan akan terkesima dengan bacaannya dan seakan-akan huruf-huruf yang keluar dari bacaan Habib Ja'far berbentuk. Ketika beliau membacakan ayat Al-Quran, pasti membuat yang mendengarkannya tersentuh hatinya. Ini yang dirasakan oleh beberapa ulama yang pernah salat berjamaah dengannya. Tasbih berputar sendiri. Menurut satu riwayat, di antara karamah Habib Ja'far iaitu tasbih besar beliau yang selalu dililitkan di pundaknya berputar dengan sendirinya, seperti ada yang menggerakkannya. Anggur segar. Suatu hari, ada tamu yang tidak percaya dengan hakikat wali dan dia datang berkunjung ke rumah Habib Ja'far As-Segaf dan meminta disediakan buah kurma, dan tamu tersebut berfikir mana mungkin di Pasuruan ada kurma. Ketika itu juga beliau membuka jendela lalu menjulurkan tangannya keluar jendela dan ternyata di tangannya sudah ada beberapa buah kurma yang masih segar seperti baru dipetik dari pohonnya. Bukan main kagetnya tamu tersebut yang menyaksikan kejadian luar biasa itu. Mimpi mirip Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut beberapa riwayat, di antara karamah Habib Ja'far iaitu banyak para habaib yang memimpikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan wajah yang mirip dengan Habib Ja'far. Di antara mereka adalah Habib Zaid bin Abdullah Al-Kaf, Habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih Malang, dan isyarat mimpi ini sebagai bukti bahawa beliau merupakan ulama yang sempurna meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjadikan kedudukan beliau sangat dekat dengan datuknya iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kehidupan ini memang berada di tangan Allah Azza wa Jalla. Begitu pula kehidupan sang wali, pengabdi Al-Quran, Habib Ja'far wafat pada hari Senin, 14 Jumadil Akhir 1374 Hijriah atau bertepatan 7 Februari 1955 Masehi.
Berita kemangkatan beliau tersebar di pelosok-pelosok Pasuruan sehingga pemakaman terpaksa diakhirkan hingga Selasa sore. Orang-orang berdatangan dari segala penjuru menuju Pasuruan. Puncaknya ketika solat jenazah berlangsung. Rumah-rumah penduduk dan ruas-ruas jalan serta relung-relung kota penuh sesak dijejali manusia. Dan yang menjadi imam dalam solat jenazah beliau adalah Habib Ahmad bin Ghalib Al-Hamid. Jasad beliau dikuburkan di sebelah barat Masjid Jami' Al-Anwar Pasuruan yang berdampingan dengan makam Habib Hadi bin Sadiq bin Syekh Abi Bakar. Sepeninggal beliau, majlis ta'limnya dilanjutkan oleh putra menantunya, yakni Habib Abdul Qadir bin Husin As-Segaf. Dan setelah kewafatan Habib Abdul Qadir, majlis beliau diteruskan oleh cucu beliau, di antaranya Habib Taufik bin Abdul Qadir As-Segaf. Beberapa tahun terakhir, majlis ini semakin makmur demi mengenang jasa dan perjuangan Habib Ja'far. Di Pasuruan, tepatnya di sekitar kawasan makam beliau, diadakan Hul Akbar setiap tahunnya, tepatnya di bulan Jumadil Akhir yang dihadiri oleh ribuan muhibbin dari berbagai daerah. Wallahu a'lam bishawab. Itu dia kisah kita kali ini. Nasihat dari para ulama barangkali bisa membuat kamu lebih semangat dalam menjalani kehidupan, lebih tabah menghadapi setiap ujian. Jangan pernah merasa bahwa hanya kamu satu-satunya yang diberi ujian. Setiap orang memiliki ujiannya sendiri dalam kehidupan. Menjadi menang atau tidak atas ujian tersebut tergantung usaha kamu dalam menyikapinya. Saya Aji, pakunya dunia, undur diri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.